Assalamualaikum, ya Allah, ya Tuhanku. Mangko minta ampunlah sayo di hadapan Angku jo pangulu sayo. Nan gadang basa batuah, nan tau cadiak pandai. Cadiak ka buliah urang batanyo, pandai ka buliah urang baguru. Tiang adaik sandi haluan, payuang panji marawa basa. Tali adaik tangkai pusako, ulu aia tapi